Nyang keujeuet uroe nyoe ka trok bak watée peuseulamat aneuk miet sigala ituri ureuëng. Meunyoe teukeudi ka ijak sikula di tingkat SMP nyan hana peue tageureutak han tabi woe rumoh, meupah jai rumoh ngon ija. Ata irumpok lam. Peugah susah, soe nyang hana susah? Tapi tapeugah, meunyoe tameuraya-raya susah di antara tanyoe inoe ateueh balée nyoe, lôn paleng brat susah. Ngon aneuk droe teuh hana bri gen, teutapi ngon aneuk manyak nyan bunoe ka bri gen. Bungéh keu bunoe jak geuet mai. Jak geuet bak mai, neupike droe mangat duek dayah, neuduek droe mantong. Bék neupike mangat that duek dayah, jih tabai plueng-plueng dayah. Kalau gak jok dayah nyoe kon, geujok dayah jih kon, iwoe lé, plueng lé, ka padum boh dayah gak jok, ka putôh asa geuh. Ha, jih aneuk yatim. Ha. Man dudoe geupeungon ié. Ha. Geupeungon ié, geupeugah, geupeugah jak bak khauri. Nyang keu keunoe keunoe. Makan ka. Aneuk miet Aceh Utara, dudoe bai kalon hana goe tenda. Khauri peue. Mai meurunéng teuh ka meunoe, ka meudeh, ka pulan, ka pulé, jeuet soe-soe nyang intat. Ha. Roh tadheuet disebabkan hana itoe. Mampu tajak paksa. Geupeugah lé mak, "Lôn nyak meukah hana ka beuet, ka meudoa mantong beumeuninggai lôn." Beumeuninggai ku inoe ju uroe nyoe. Berarti ngat geutuléh lé malaikat lôn meuninggai bak kuat intat beuet kah. Karena mak ipina geuikot-ikot majelis taklim. Susah tanyoe aneuk tah yatim jak beuet. Mak aneuk miet nyan hana iteupeue droe jih. Hana mangat ngon peuseulamat aneuk miet. Ha, nyang keujeuet uroe nyoe ka trok bak watée peuseulamat aneuk miet sigala ituri ureuëng. Meunyoe teukeudi ka ijak sikula di tingkat SMP nyan hana peue tageureutak han tabi woe rumoh, meupah jai rumoh ngon ija. Ata irumpok lam. Walaupun jih nyan kon keuputusan udeb jih. Singoh até reuloh jih, adak ban barangkabai teuh ka aneuk teuh. Nyoe nyang le seulamat dan nyang SD, SD. Nyang SD geumé ju gak peuseulamat laju nyang ka seuleusai. Meunyoe kon dari SD, sabab meunyoe teukeudi SD nyang ka mantong ladôm payah taintat-intat sikula. Mantong na akrab ngon geutanyoe ureuëng chik. Tapi meunyoe ka SMP, nyoe jih nyoe ka na keuhidupan droe luwa. Beurani aneuk miet lawét nyoe, nekat. Memang cara seumiké aneuk miet hana saban. Dan cara beusikap ureuëng chik pih hana saban. Geutanyoe meunyoe teukeudi aneuk tanyoe ka tatarget untuk berhasil, nyan geutanyoe taneuk arahkan bak saboh teumpat, bak saboh masalah, nyan pulang aneuk nyan keu ureuëng nyang tangani masalah. Bék rô-rô tanyoe. Boh inong nyoe. Bék ilée tapeugah aneuk geutanyoe hawa taneuk lôn beulagée nyoe. Meunyoe teukeudi neucok neumé keunoe u Rohul Mudi, hawa na aneuk droeneuh nyan tinggai sajan lôn, beu lôn peutimang, lôn peurunoe, ubé até lôn peurunoe, watée rayeuk singoh, ka han ék ipeubuet biet-biet, ék na bacut-bacut sapeue. Ék jeuet lôn peubuet ilôn tanyan, jeuet, insya Allah ngon bantuan ramé-ramé, ngon dukungan ureuëng droeneuh, insya Allah taala jeuet. Tapi muphom teungoh walaupun hék teujeurah teupoh 4 malam gohlom taék. Hai poh 4 malam mantong tadong keunan peue hana reuncana ka piôh. Mé rekek keunoe sikrek nyang sumih bak ulée keuh. Baru ingat. Hana ye. Poh 4 malam inoe mé mula keudroe. Hana nyang yai sabab inoe dayah nyoe. Ngon mak ngon yah jih ka jiôh. Nyan baru berhasil jih koh hubungan tanyoe. Keluarga tanyoe koh hubungan. Teukeudi meunyoe droe na aneuk keumuen inoe na barangkasoe, neujak keunoe kon nyang meurumpok ngon jih. Bukan meurumpok ngon lôn, meungon lôn pih hana payah meurumpok. Neumeurumpok ngon gurée meujan. Jak peugah haba ngon gurée, putra na peureulée na bak gurée kubah, beudah droe na woe. Hon ya mak, bak woe. Man, peugah-peugah dan na woe. Urusan kah? Koh hubungan? Kan hana sayang teuh, karena sayang. Meunyoe tameuduek-duek treb ngon jih curhat. Alai mak, oh, baru puasa tau. Bukan lanjut. Wah, dia gede. Meri dan salah enam dua kata ba, ya mata ni ili yang puasa gop yang klik dia. Nah, nampu urusan bi. Bék ilée tapeugah taneuk peugét aneuk miet nyoe beuteurarah, tacok beusoe lé geutanyoe ubé sapai, tayak jok bak utôh noe, bak Teungku Haji noe, tayue peugét keu parang. Tadong tanyoe sampoe, taprotes teungoh geupéh keu parang. Lheueh keu parang? Tanyoe mo geupéh. Bak binéh apui ka nyang geudong. Geulayu lé jaroe-jaroe, geuleumbam geupéh lé. Tapeugah, "Oh, kutôh bék neupéh barang kaho kutôh." Nyan beusoe seuuem nyan geupeuleueh muka. Ataupun geupeugah kapeh keudroe. Hanjeuet protes. Dan hana ureuëng pih nyang geujak ilanya sampai teraniaya. Nyang tuoh kodrat meuseu teukeudi inoe. Ilôn lôn peugah peuraturan inoe dayah nyoe meunoe, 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 meunoe. Nyoe nyang tangani inoe, nyang muphom lôn. Karena nyang bertanggung jawab inoe lôn, kan kujak ilanya aneuk miet. Kuyue beudoh poh 4 kureueng poh keu 15 minét sigohlom suboh untuk seumayang tahajud. Faedah jih keupeue? Nak sehat jih. Ata geuyue lam kitab nyang tapeujak bacut-bacut. Tayue puasa Senin Kaméh. Nyoe kupeugah sabab na ureuëng ka trok suok punyueng protes, peue biya gak ilanya aneuk miet, biak puasa Senin Kaméh. Meutanyoe hana ék tapuasa. Karena ma han ék ma iba. Ma buluh hana jiôh keuneuk. Nyoe hai. Jadi peusanteun teumandum. Nyan tujuan tayue puasa nyan ngat gét akhlak. Sabab awak nyoe nyang ladôm óh watée sigohlom trok keunoe, macam-macam makanan kali pajoh. Bahkan rata-rata meunyoe aneuk miet nyang hana soe lé tanggong jaweueb, jih ka keunong leuem cap kaméng. Ka keunong macam-macam. Ka rusak cara seumiké, cara tapeuubat ngon puasa. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe ka imé bak teumpat rehab nyan makanan ka diatô. Na nyang ijok makanan siuroe simalam saboh sendok. Ijok ié, beuh. Meunyoe teukeudi ijok biet-biet, brat aju-aju. Ureuëng mupok bak jalan, tamé u rumoh sakét, grah geuh, meunyoe tanyoe ureuëng po ureuëng sakét, kan tabi ju deuh sikan jeureugét. Meunyoe na ingieng lé perawat, geutanyoe diikat. Peue sabab? Hanjeuet, angoh jantong. Iyue bi ié hangat nyang na rasa mamèh beu pakon, darah gobnyan ngat meuri stabil. Iyue boh ié saka, nyan na ileumèe bak gob. Tajak jok ié teh dingin di sabai gobnyan grah geuh, angoh jantong. Peue sabab? Gobnyan teungoh luka badai, badan geuh teungoh tutong. Nyang keujeuet grah sabe-sabe. Bak geupeutheun sakét nyan. Sakét rubah honda, sakét that-that. Dubna grah, sang-sang saboh jeureugét, saboh jeurik habéh geujieb ié. Tapi até keuneuk maté, nyan saboh mon sang lumpah teujieb. Sakét that lom tadi nyawa. Nyang keujeuet ureuëng teungoh geuhadapi sukrat maut, nyan gobnyan ié sabe-sabe geulakée. Hai geuyue bi cit, bacut. Ha, meunyoe tabi lagée gobnyan lakée, nyan meutamah brat lagée. Ha, nyan mandum ileumèe nyan na bak dokto, na bak ureuëng beurangkapat, nyang ata nyan memang kon ata geucipta pura-pura, teutapi na sumber jih daripada jalur agama. إن الله وملائكته يصلون